Deux demi-sœurs, Hawa et Nafi, vivent sous le même toit mais dans deux mondes opposés. L'une, discrète et sincère. L'autre, brillante et orgueilleuse. Lorsque Moussa, un jeune instituteur, tombe amoureux de Nafi, Hawa, rongée par l'envie, le manipule pour le détourner. Par la rumeur et le doute, elle arrache à sa sœur ce qui ne lui appartenait pas. Un amour vrai. Le mariage a lieu. Mais la nuit des noces, Hawa comprend qu'elle a gagné une robe, mais perdu l'homme. Moussa ne l'aime pas. Il ne l'aimera jamais. Nafi, elle, disparaît. Les années passent. La honte grandit. Moussa meurt dans l'indifférence du cœur. Hawa vit avec le poids du silence, hantée par les lettres de Nafi, par le vide qu'elle a creusé elle-même. Un jour, Nafi revient. Mais elle ne revient pas pour régler des comptes. Elle revient pour montrer à son fils d'où il vient, et ce qu'il ne doit pas devenir. Le pardon ne vient pas. Mais un regard. Un geste. Un héritage. Et un arbre planté, mémoire vivante d'une blessure assumée de sœur, deux mots. Le soleil tombait lentement sur le village de Diorok, caressant les toits en tôle et les murs en banco d'une lumière dorée. Dans la cour centrale, deux jeunes femmes lavaient le linge. Hawa, les bras dégagés, portait une robe vive et un foulard assorti. À côté, plus discrète, Nafi, vêtue de blanc, frottait en silence une chemise d'homme. La tension entre elles ne se disait pas, mais se respirait. Hawa sarcastique, sans lever les yeux. Tu mets beaucoup d'amour à frotter cette chemise, hein. On dirait que tu la laves pour ton mari. Nafi. Doucement. Je la lave pour quelqu'un qui mérite qu'on prenne soin de lui. Un silence. Le regard d'Hawa se durcit. Depuis des mois, elle voyait ce que sa sœur tentait de cacher. Les regards échangés entre elle et Moussa, le nouvel instituteur du village. Les sourires retenus. Les absences trop longues à la rivière. Ce soir-là, alors que le vent soulevait les rideaux de leur chambre commune, Hawa fouilla discrètement dans les affaires de Nafi. Une lettre, pliée soigneusement, trahissait l'amour, des mots simples, mais profonds. Signé, Moussa. Elle referma la malle. Lentement. Le cœur piqué. Pas par jalousie, mais par la sensation de perdre une guerre qu'elle n'avait pas encore commencée. Le lendemain, Moussa passa par la cour. Nafi rougit. Hawa sourit. Hawa à Moussa, audacieuse. Tu cherches ma sœur ou tu veux boire quelque chose? Moussa rit, embarrassé. Il s'excusa. Mais quelque chose avait changé. Hawa l'avait fixé droit dans les yeux. Une promesse silencieuse. Une menace déguisée. Ce soir-là, sous la lune, Hawa s'assit seule au pied du fromager, là où elle savait qu'il se retrouvait parfois. Elle attendit. Écoute tendue. Jusqu'à ce qu'elle entende un murmure, un souffle, un baiser. Nafi et Moussa, unis par la nuit. Hawa serra les poings. Une légère pluie tombait sur le toit en zinc. Dans la pièce principale, Hawa préparait du thé. Elle entendit Nafi rentrer, le visage trempé, les yeux brillants. Elle portait le pagne qu'elle ne mettait que les jours spéciaux. Hawa sourit. Doucement. Faussement. Hawa alors, tu rentres tard maintenant? Nafi. J'étais chez Daba. Elle ne se sentait pas bien. Hawa, la fixant. Daba? Ou bien c'était Moussa que tu tenais la main sous la pluie? Nafi ne répondit pas. Elle passa derrière le rideau, le cœur battant. Elle pensait que personne ne savait. Elle se trompait. Le lendemain, Hawa se rendit chez la vieille Sokna, la plus grande conteuse du village, et aussi la plus grande langue. Hawa, tu sais que Nafi fréquente quelqu'un? Un homme bien. Mais elle le cache. Peut-être parce qu'elle voit quelqu'un d'autre aussi. Sokna ouvrit grand les yeux. Elle n'avait besoin que d'une étincelle. Hawa venait de lui donner le feu. Quelques jours plus tard, au marché, des murmures commençaient à courir. Nafi passait, et les femmes cessaient de parler. Les regards changeaient. Elle ne comprenait pas. Moussa, lui, devenait plus distant. Moins tendre. Moins sûr. Dans la cour, Nafi affronta Hawa. Nafi. Tu racontes quoi sur moi, Hawa? Hawa moi? Rien du tout. Mais tu sais, les gens parlent. Et parfois, ce n'est pas sans raison. Nafi. Tu ne le mérites pas. Tu ne mérites rien de lui. Hawa peut-être. Mais lui, il commence à douter de toi, non? C'est drôle, non? L'amour est fragile, surtout quand il repose sur le silence. La nuit tomba. Moussa, seul sous sa véranda, relisait une lettre de Nafi. Il soupira, la déchira.
Il n'avait jamais vu Nafi mentir. Mais Hawa était partout, douce, présente, rassurante. Il se laissa glisser. Quelques semaines plus tard, les tambours du village annoncèrent une nouvelle. Moussa allait épouser Hawa. Personne ne comprenait vraiment. Nafi ne pleura pas devant les gens. Elle disparut un matin, juste après l'appel à la prière. Elle laissa derrière elle un collier de perles rouges, et un silence qui hurlait. Le mariage de la honte. La cour familiale était pleine. Les femmes dansaient, les hommes riaient fort, les enfants couraient entre les nattes et les bassines de riz parfumé. Hawa, assise sous un parasol décoré de fleurs séchées, souriait à s'en fatiguer les joues. Mais son regard cherchait quelque chose. Quelqu'un. Moussa n'était pas encore arrivé. Une des tantes l'approcha. Tontesha. Tu devrais être la plus heureuse aujourd'hui, Hawa. Mais tu es comme une chèvre attachée. Tu sais, celle qui sait qu'on l'emmène à l'abattoir. Hawa força un rire. Hawa, ce sont les nerfs, tante. Rien d'autre. Mais ses mains tremblaient sur le tissu de sa robe. Elle n'avait pas vu Nafi depuis des semaines. Ni une lettre. Ni un mot. Même pas une malédiction. Moussa arriva en fin de journée, vêtu d'un grand boubou brodé. Il salua, parla peu, évita les yeux. Pendant la cérémonie, quand l'imam demanda s'il acceptait Hawa comme épouse, Moussa répondit oui sans émotion. Pas un sourire. Pas un éclat. La nuit tomba sur le village. Dans la chambre nuptiale, la lumière de la lampe à pétrole jetait des ombres longues sur les murs. Hawa entra, le cœur battant, les pieds nus sur la natte neuve. Elle portait un pagne doré et un collier lourd. Elle s'assit au bord du lit. Moussa ne la regardait pas. Il ôta son boubou, s'assit à son tour, les mains jointes entre ses genoux. Hawa, tu ne me regardes même pas, Moussa. Ce n'est pas comme ça qu'un homme regarde sa femme la nuit de leurs noces. Il tourna lentement la tête vers elle. Moussa. Parce que cette nuit, je ne vois pas une épouse. Je vois un mirage. Je vois une erreur. Hawa blêmit. Hawa, tu dis ça maintenant? Moussa. Tu as volé ce qui n'était pas pour toi. Tu le savais. Et tu m'as menti, manipulé, fait douter de celle que j'aimais. Et maintenant, tu veux quoi? Mon corps? Ma paix. Il se leva. Moussa. Je dors ailleurs. Et il sortit. Hawa resta seule. Le silence dansait autour d'elle comme un cyclone invisible. Elle enleva son collier. Puis son pagne. Puis ses larmes. Le mariage venait de commencer. Mais l'amour, lui, avait quitté la pièce avant même d'y entrer. Le matin s'était levé sans douceur. Dans la chambre nuptiale, Hawa était toujours assise sur la natte, le visage figé, les yeux rouges. Les tambours de la veille avaient disparu, remplacés par le silence pesant du désaveu. Même les oiseaux semblaient l'éviter. Elle remit lentement son foulard. Elle sortit de la chambre, pieds nus, et marcha dans la cour vide. Les traces du mariage étaient encore visibles, gobelets renversés, morceaux de tissu coloré, cendres de charbon. Sa belle-mère la vit passer. Belle-mère, Séna. Tu fais la tête, maintenant? Il fallait y penser avant de voler l'homme d'une autre. Hawa ne répondit pas. Elle savait. Tout le monde savait. Même ceux qui n'avaient rien dit. Le village n'oublie jamais les mariages où l'époux ne passe pas la nuit. Elle marcha jusqu'au vieux fromager, là où Nafi et Moussa se retrouvaient autrefois. Le grand arbre semblait la juger lui aussi. Elle s'assit à genoux, au pied du tronc. Ferma les yeux. Des images revenaient. Nafi riant doucement. Moussa tenant sa main. La lettre qu'elle avait lue. L'amour qu'elle avait brisé. Elle murmura, seule. Je n'ai rien gagné. J'ai tout volé, mais je n'ai rien gardé. Le vent lui répondit. Sec, distant. Comme une gifle. Le soir, elle tenta de parler à Moussa. Il lisait un livre, assis sous la véranda. Hawa, tu comptes m'ignorer pour toujours? Moussa. Je ne t'ignore pas. Je t'observe. Je découvre ce que tu es vraiment. Chaque jour un peu plus. Hawa, je t'aime, Moussa. Moussa. Non. Tu voulais m'avoir. Ce n'est pas de l'amour, ça. C'est de la possession. Il ferma son livre. Moussa. Nafi m'aimait. Sans bruit. Sans guerre. Et c'est elle que j'aurais dû épouser. Il se leva. La laissa là. La nuit tomba à nouveau. Hawa, seule dans son lit, regardait le plafond. Elle n'arrivait pas à pleurer. C'était pire. Le vide ne faisait pas de bruit.
Il s'installait. Et il restait. La saison sèche battait son plein. La terre craquait sous les pas, et la poussière collait aux chevilles. Dans la maison, l'ambiance était glaciale, malgré la chaleur. Moussa n'adressait plus la parole à Hawa, sauf par nécessité. Des phrases sèches. Des regards vides. Le repas se faisait en silence. Les nuits, séparées. Un matin, en balayant la pièce, Hawa renversa un petit sac en cuir que Moussa cachait sous la natte. Des papiers en sortirent. Elle les ramassa. Des lettres. Pliées. Reliées par une ficelle. L'écriture de Nafi. Elle hésita. Puis s'assit. Et lut. Moussa. Si un jour tu doutes de moi, relis cette lettre. Je t'aime dans le silence, parce que le silence ne ment pas. Le silence ne triche pas. Je ne suis pas celle qui séduit avec des mots ni avec du call. Je suis celle qui t'écoute respirer quand tu parles de tes rêves. Hawa s'arrêta. Son cœur cogna. Une autre lettre. Je sais qu'Hawa te tourne autour. Fais attention. Elle ne t'aime pas. Elle veut juste ce que je veux. Comme toujours. Depuis qu'on est enfant. La douleur d'Hawa monta comme un poison lent. Elle tourna la page. Je ne me battrai pas. Pas parce que je t'abandonne. Mais parce que l'amour ne se mendie pas. Si tu doutes de moi, alors je préfère disparaître. Hawa lâcha la lettre. Ses mains tremblaient. Elle attendit que Moussa rentre du champ. Il posa sa daba, s'essuya le front, et s'apprêta à entrer. Elle l'attendait dans la cour, les lettres en main. Hawa, tu les lis encore? Moussa s'arrêta. Moussa. Tous les soirs. C'est tout ce qu'il me reste d'elle. Hawa, tu l'aimeras toujours plus que moi? Moussa. Ce n'est même pas une question. Elle était ma vérité. Toi, tu n'as été que le mensonge dans ses habits. Hawa voulut répondre. Mais aucun mot ne venait. La nuit tomba. Hawa retourna lire les lettres, encore. Elle les lut à haute voix. Pour entendre ce qu'elle n'avait jamais compris. Chaque mot était un coup de couteau dans son orgueil. La vérité, quand elle arrive trop tard, est un fantôme. Et cette nuit-là, le fantôme de Nafi la veillait. Le soleil tapait fort ce matin-là. Le genre de chaleur qui étouffe les pensées et fait taire les bavards. Hawa se tenait debout, devant la porte de la maison, un sac en tissu à l'épaule, les yeux fixés sur la route rouge. Elle avait décidé. Elle devait la retrouver. Dans la maison familiale. Sa mère entra, surprise. Mère d'Hawa. Tu vas ou comme ça, sans prévenir? Hawa, je vais retrouver Nafi. Mère. Et pourquoi faire? Pour lui demander pardon, ou pour continuer ce que tu as commencé? Hawa, pour comprendre. Peut-être pour pleurer avec elle. Peut-être juste pour qu'elle sache que je regrette. La mère secoua la tête. Trop tard. Mais elle ne retint pas sa fille. Sur les routes du village. Hawa marcha longtemps. Elle interrogea les femmes au puits, les vendeuses du marché, le vieux cordonnier. Peu savaient. Une seule vieille femme pointa vers l'est. Femme. Elle est partie vers les terres rouges. Là où vivent les guérisseurs. Elle avait le regard de ceux qui veulent mourir ailleurs que là où ils ont souffert. 2 jours de marche plus tard. Hawa arriva dans un petit village, perdu au bord d'un marigot. Là, sous un manguier, une femme pilait des feuilles, le regard triste. Elle leva les yeux. C'était Nafi. Elle n'avait pas changé. Mais son regard n'était plus le même. Face à face silencieux. Hawa s'arrêta, à quelques mètres. Nafi s'essuya les mains. Elle la fixa longuement. Nafi. Tu n'as pas eu assez? Hawa, je suis venue, pour te dire que je regrette. Nafi. Je ne suis pas un puits pour laver ta honte, Hawa. Ce que tu as fait, n'a pas seulement brisé un cœur. Tu as brisé une sœur. Hawa, je sais. Nafi. Tu ne sais pas. Tu sais ce que tu as perdu. Mais tu ne sais pas ce que tu m'as volé. Silence. Hawa, je ne demande rien. Je voulais juste que tu m'écoutes. Nafi. Je t'ai trop écouté, Hawa. Toute ma vie. Hawa resta là, debout. Nafi tourna le dos. Reprit son pilon. Comme si rien ne s'était passé. Mais une larme coula sur sa joue. Juste une. Hawa la vit. Et repartit. Ce jour-là, elle comprit que le pardon ne se mendie pas. Et que certaines blessures ne veulent pas guérir. Elles veulent qu'on s'en souvienne. Le retour au village fut long. Les jambes d'Hawa avançaient, mais son esprit était resté là-bas, sous le manguier,
là où Nafi n'avait pas pleuré pour elle mais malgré elle. Elle arriva à la maison au coucher du soleil. Elle poussa la porte. Le silence. Une ombre étendue dans la cour. Une silhouette assise, dos tourné. C'était Moussa. Il n'avait pas bougé depuis l'aube. Elle s'approcha doucement. Awa Moussa. Il ne répondit pas. Awa, je suis allée la voir. Toujours pas un mot. Awa, elle ne m'a pas pardonné. Moussa ferma les yeux. Longtemps. Puis. Moussa, ce n'est pas à elle de te pardonner. C'était à toi de ne jamais lui faire ça. Awa s'assit en face de lui. Le silence entre eux était lourd comme la nuit. Le lendemain. Moussa ne se leva pas de son lit. Il avait de la fièvre. Des tremblements. Il refusait de manger. Les anciens du village vinrent. Les marabouts murmurèrent des versets. Les femmes apportèrent du lait, des décoctions. Rien n'y faisait. Awa veilla sur lui, nuit et jour. Awa, je t'en supplie, dis quelque chose. Mais Moussa restait figé, entre le sommeil et l'absence. Un soir, il se redressa un peu, les lèvres sèches. Moussa, dit à Nafi, que c'est elle que j'aurais dû attendre. Que c'est mon silence, qu'il a perdu. Et il retomba. La dernière nuit. Il mourut juste avant l'aube. Sans cri. Sans adieu. Sans pardon. Awa cria. Pour la première fois. Un cri qui n'appelait personne. Un cri qui sortait de là où elle avait tout enfermé. Le lendemain, à l'enterrement. Le village tout entier était là. Même ceux qui n'aimaient pas Moussa. Même ceux qui n'aimaient pas Awa. Mais pas Nafi. La nuit tombait. Awa alluma une bougie. Ouvrit une feuille blanche. Elle écrivit. Nafi. Je te rends tout ce que j'ai pris. Il n'en reste rien. Juste un corps sous la terre, et un cœur qui ne bat plus nulle part. Elle plia la lettre. Et la brûla. 3 semaines s'étaient écoulées depuis la mort de Moussa. Le deuil avait laissé place à une routine froide. Awa errait dans la maison comme une ombre. Chaque objet lui rappelait ce qu'elle avait détruit. Même le vent semblait l'éviter. Un matin, alors qu'elle balaya la cour, une jeune fille arriva. Une étrangère, jamais vue. Jeune fille. Tu es Awa? Awa oui. La fille lui tendit un petit paquet enveloppé dans un tissu indigo, brodé de fils rouges. Jeune fille. C'est Nafi qui m'a demandé de te remettre ça. Elle ne veut pas te revoir. Mais elle m'a dit, donne-lui ça quand il sera trop tard. Puis elle repartit sans un mot de plus. Awa rentra dans la chambre, verrouilla la porte. Elle défit lentement le tissu. À l'intérieur, un cahier. Le vieux cahier d'école de Nafi, jauni, relié par une cordelette. À la première page, une seule phrase. Tu ne pourras jamais me faire disparaître. Parce que même dans ton silence, je parlerai. Page après page, des souvenirs, des poèmes, des rêves. Tous les petits fragments d'une vie douce, calme, amoureuse, que personne n'avait jamais vraiment écouté. Et parmi ces pages, une autre lettre, plus récente. L'écriture était plus dure. Mais claire. Tu m'as pris l'amour. Tu as voulu le voler comme un bijou qu'on cache. Mais l'amour, ce n'est pas un bijou. C'est un souffle. Il va où il veut. Tu as voulu tout posséder, et tu n'as même pas compris ce que tu tenais entre les doigts. Je ne te hais pas. Parce que la haine, c'est encore trop fort pour toi. Je t'offre ce cahier. C'est tout ce qu'il me reste. Et tout ce que tu ne pourras jamais me reprendre. Awa ferma les yeux. Elle serra le cahier contre elle. Pas pour le lire. Pour le sentir. Pour pleurer. Elle n'avait plus Moussa. Elle n'avait jamais eu Nafi. Mais ce cahier, c'était tout ce qui restait d'une vérité qu'elle avait trahie. Et peut-être, le début de sa propre peine assumée. Les saisons passèrent. L'arbre du milieu de la cour avait perdu ses feuilles 2 fois. Le mur de la maison avait changé de couleur sous les pluies. Et Awa, elle avait vieilli sans vieillir. Elle ne parlait plus beaucoup. Ni aux femmes du village. Ni à sa propre mère. Elle priait seule, mangeait seule, dormait seule. Le cahier de Nafi était devenu son seul compagnon. Elle le relisait chaque soir comme un verset secret. Elle ne le montrait à personne. Elle ne le commentait jamais. Mais à chaque page tournée, son regard changeait. Dans la maison un jour, des enfants vinrent frapper à sa porte, pour chercher de l'eau. Elle les servit en silence. L'un d'eux la fixa longtemps. « Enfant, tu es la dame qui a fait pleurer l'autre dame qu'on ne voit plus ?» Awa s'arrêta.
Le seau resta suspendu dans ses mains. Hawa, je suis celle qui a pleuré ensuite. Longtemps. Mais plus personne ne l'a vue. Au marché. Elle croisait parfois de vieux amis de Moussa. Ils la saluaient poliment. Sans chaleur. Certains l'évitaient encore. D'autres baissaient les yeux. Mais Hawa ne demandait plus d'être comprise. Elle voulait juste qu'on l'oublie. Les soirs. Dans sa chambre, elle recopiait certaines phrases du cahier dans un carnet vierge. Comme pour les graver en elle. Des phrases comme « Le silence de ceux qu'on a blessés est plus bruyant que 1000 insultes ». Ou encore « Le cœur ne se reconstruit pas avec des excuses, mais avec des absences assumées ». Elle écrivait « Non pour se racheter, mais pour se souvenir ». Un jour, à l'aube, elle alla planter un manguier près du vieux fromager. Elle creusa seule. Y mit une poignée de terre, puis le carnet de Nafi. Elle y déposa une goutte de lait. Et un caillou blanc. Puis elle recula, mains jointes. Hawa, murmure. Pardonne-moi, même si tu ne peux pas. Le vent souffla légèrement. Et pour la première fois depuis des années. Hawa sourit. Un sourire triste. Mais sincère. Le village avait changé. Des maisons en ciment avaient remplacé les cases en banco. Une nouvelle école s'était construite près du marigot. Les jeunes partaient en ville, ne revenaient plus. Mais Hawa, elle, était restée. Vieille, mais droite. Silencieuse, mais éveillée. Elle vivait maintenant seule dans la maison de sa mère, qui était morte quelques années plus tôt. Plus personne ne parlait d'elle à voix haute. Mais dans les coins d'ombre, son nom circulait encore, comme un vent sec. Une matinée de marché. Un groupe de femmes riait autour d'un étal de tomates. L'une d'elles lança. « Vous vous souvenez d'Hawa ? Celle qui a volé le fiancé de sa sœur, et qui l'a pleuré seule. » Les rires fusèrent. Cruel. Inconscient. Mais Hawa était là, à quelques mètres, choisissant un oignon. Elle n'intervint pas. Elle leva juste la tête. Et les femmes se turent. Pas par honte. Par gêne. Parce qu'on ne sait jamais quoi dire. À quelqu'un qui a traversé la honte et le temps. Le lendemain. Une rumeur se répandit dans le village. Nafi serait de retour. Personne ne savait si c'était vrai. On disait qu'elle était devenue sage-femme dans le Nord. Qu'elle soignait les femmes battues. Qu'elle parlait peu, riait encore moins. Hawa entendit la nouvelle dans la bouche d'un enfant qui courait pieds nus. Enfant. On dit qu'elle revient. Elle a un bébé. Elle n'est pas mariée. Ce soir-là, Hawa alluma une bougie, comme chaque nuit. Mais au lieu d'écrire dans son carnet, elle regarda fixement la flamme. Hawa, murmure. Si elle revient, je la regarderai en face. Je ne fuirai plus. Elle sortit le vieux foulard blanc que portait Nafi autrefois. Elle le plia. Et le posa sur le dossier d'une chaise. Comme une offrande. Le jour où Nafi est revenue. Un matin d'harmattan. Le vent soulevait la poussière fine, grisait les toits, voilait l'horizon. On ne distinguait plus le ciel de la terre. Un jour flou. Comme une mémoire qui revient sans prévenir. Hawa était assise devant sa porte, un bol de mil chaud entre les mains. Puis, au loin, une silhouette. D'abord floue. Puis précise. Une femme, droite, en boubou simple, tenant la main d'un petit garçon à la peau claire. Son foulard était noué exactement comme celui que portait leur mère autrefois. Elle avançait lentement, sans regarder autour d'elle. C'était Nafi. Dans la cour. Hawa ne bougea pas. Nafi entra. Aucun mot ne fut prononcé. Elles se regardèrent. Longtemps. Le silence n'était pas gênant. Il était sacré. L'enfant lâcha la main de Nafi et s'approcha d'Hawa, curieux. « Enfant, tu es sa sœur ?» Hawa ne répondit pas. Elle baissa les yeux. Nafi s'approcha lentement. Elle tenait un petit sac. Elle le posa au sol, entre elles. Puis parla. « Nafi. Je ne suis pas venue pour rester. Seulement pour lui montrer le village. Pour qu'il sache d'où il vient. Ce qu'il doit éviter. Hawa et moi ? Nafi. Toi, tu es ce qu'il doit comprendre. » Elles restèrent debout l'une en face de l'autre, le sac entre elles, comme une frontière. Puis Nafi s'accroupit. Ouvrit le sac. En sortit un petit cadre. À l'intérieur, une photo, Moussa, souriant, tenant un cahier dans la main. Derrière, Nafi, jeune, un sourire timide. Le seul cliché qu'ils avaient ensemble. Nafi. Je l'ai gardé longtemps.
Mais ce n'est plus à moi de la porter. Elle tendit le cadre à Awa. Awa le prit, les mains tremblantes, et pleura. Pas bruyamment, pas violemment. Des larmes lentes. Celles qui n'ont pas besoin de cris pour dire je suis désolé. Ce que les enfants n'oublient jamais. Le garçon s'appelait Yoro. Il avait 8 ans. Curieux, calme. Il regardait tout avec cette intensité des enfants qui sentent ce que les adultes taisent. Depuis leur arrivée au village, il observait. Les regards fuyants. Les silences longs. Les noms murmurés. Il comprenait qu'ici, sa mère n'était pas simplement Nafi. Elle était celle qui était partie. Et sa tante, Awa, celle dont on parlait bas. Un après-midi. Yoro s'assit près d'Awa, sous le fromager. Yoro, c'est vrai que tu as pris le mari de maman? Awa sursauta. Elle ne s'attendait pas à une telle question. Awa oui. Yoro, et tu l'aimais? Long silence. Awa, je l'aimais mal. Je l'ai voulu, comme on veut voler la lumière. Et je me suis brûlée. Yoro hocha la tête. Puis regarda l'arbre. Yoro, maman ne dit jamais de mal de toi. Mais elle a les yeux tristes quand on parle de ton nom. Awa, parce qu'elle a aimé plus que moi. Elle a perdu, sans chercher à faire perdre. Le soir, Yoro montra le cadre à sa mère. Yoro, pourquoi tu ne l'as pas gardé? Nafi. Parce que certaines choses ne nous appartiennent pas. Même si on les aime. Il faut les rendre à ceux qui ont eu le courage de regretter. Le lendemain. Awa retrouva Yoro devant la maison. Il tenait un dessin. Lui, sa mère, et Awa. Dessinés côte à côte, sous un grand soleil. Yoro, tu veux le garder? Awa prit le dessin, ému. Awa, merci, Yoro. C'est la première fois qu'on me dessine dans la lumière. Avant le dernier départ. Les jours passaient doucement, comme des feuilles mortes que le vent ne pressait plus. Nafi avait prévenu. Elle ne resterait pas. Le village n'était plus sa maison. Trop de souvenirs, trop de pierres invisibles sous ses pas. Mais avant de repartir, elle tenait à faire une chose. Un matin. Nafi et Yoro marchèrent ensemble jusqu'au cimetière. Awa les suivait, à distance. Sans un mot. Devant la tombe de Moussa, une simple pierre, une écriture effacée par la pluie, Nafi s'agenouilla. Elle resta là longtemps. Puis elle parla. Pas pour se libérer. Pour l'ancrer. Nafi. Tu n'es plus à moi, Moussa. Tu n'es plus à elle non plus. Tu es devenu silence. Tu es devenu le son. Mais dans chaque battement de cœur de mon fils, il y a ce que tu m'as donné de plus vivant. Elle se redressa. Tira Yoro contre elle. Puis elle se tourna vers Awa. Face à face finale. Nafi. Je pars demain. Awa, je sais. Nafi. Je ne te pardonne pas. Awa baissa les yeux. Nafi. Mais je ne te déteste plus. Awa releva la tête, les larmes silencieuses. Nafi. Tu as pleuré. Tu as porté. Tu as changé. Ce n'est pas un pardon. C'est une reconnaissance. C'est déjà ça. Elles se prirent la main. Un instant. Court. Mais réel. Puis chacune recula. Comme deux étoiles qu'un ciel avait séparées, mais que le temps avait fait se frôler, sans jamais se rejoindre le soir. Awa sortit le dessin de Yoro, le posa dans un cadre, juste à côté du cahier de Nafi. Elle alluma une bougie. Ferma les yeux. Elle n'était plus la sœur maudite. Elle était la mémoire vivante de ce qui avait été cassé, mais regardez en face. Le village avait vieilli. Les enfants d'hier avaient leurs propres enfants. La modernité avait grignoté les cases, mais pas les souvenirs. Awa vivait toujours dans la vieille maison, seule. Chaque matin, elle balayait la cour, versait un peu d'eau au pied du manguier qu'elle avait planté. L'arbre grandissait lentement, comme elle, sans bruit, sans gloire, mais avec constance. Un jour, un jeune homme arriva au village. Il demanda après Tata Awa. C'était Yoro. Il avait grandi. Son regard était toujours aussi profond. Il s'agenouilla devant elle, lui tendit une photo plastifiée. Yoro, c'est ma mère. Elle m'a dit de te la remettre si un jour je revenais ici. Sur la photo, Nafi, plus vieille, souriante, tenant un bébé dans ses bras. Un sourire sincère. Paisible. Au dos, quelques mots écrits à la main. On ne se reconstruit pas en oubliant. On avance en regardant ce qu'on a cassé, et en l'acceptant. Awa serra la photo contre son cœur. Elle ne pleura pas. Elle ferma les yeux. Le vent soufflait doucement.
Ils passaient entre les branches du manguier, entre les pierres du mur. Mais cette fois, ils n'emportaient rien. Tout ce qui devait partir était parti. Et tout ce qui devait rester, était resté. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir, abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus, mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.